Moien! This Let's Know lesson is about greetings. Moien! Hello. Moien. Moien. Salut! Hello. Salut. Salut. Hallo. Hello. Hallo. Hallo. And more formally, bonjour. Hello. Bonjour. Bonjour. Gudde Moien. Good morning. Gudde Moien. Gudde Moien. Gudde Mëtteg. Good afternoon. Gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg. Gudden Owend. Good evening. Gudden Owend. Gudden Owend. Gutt Nuecht. Good night. Gutt Nuecht. Gutt Nuecht. Au revoir. Goodbye. Au revoir. Au revoir. Äddi. Goodbye. Äddi. Äddi. And more informally, ciao. Goodbye. Ciao. Ciao. Thanks for learning Luxembourgish. Äddi.